y a un prénom féminin que j'aime tellement. Il y en a même deux en un, voire plusieurs en un, ça fait beaucoup de suspense. Je viens de rentrer chez moi et je pensais à ça sur le chemin. Donc après avoir chanté ce soir le générique d'une émission, les vrais savent, on va parler un petit peu d'étymologie, parce qu'il peut vraiment y avoir de l'art là-dedans. Surtout dans ce dont je vais vous parler. Alors ce prénom que j'aime tant, c'est le prénom Elisabeth. Elisabeth et ses variantes étymologiques, j'en parlerai juste après. Mais déjà, ce que j'aime, c'est qu'il y a pas mal de sonorités au sein d'un seul prénom, et je les aime beaucoup, c'est très subjectif. Bon, ça c'est très personnel, et ce que je vais dire est très abstrait, mais il y a beaucoup de prénoms qui finissent par et que j'ai tendance à vraiment apprécier. C'est un prénom extrêmement ancien, qui a une histoire très riche, et en plus je trouve qu'il a une connotation assez littéraire. Ça me fait sourire de dire ça parce que j'ai plaisir de temps en temps à côtoyer une poétesse qui s'appelle Elisabeth. D'ailleurs, elle aurait préféré s'appeler Elisa. Et ça contribue aussi à l'amour que j'ai pour ce prénom, c'est qu'il y a pas mal de femmes autour de moi que je trouve très inspirantes qui s'appellent Elisabeth. Dans d'autres langues notamment, je trouve que ce prénom est très beau aussi, notamment en anglais Elizabeth. Mais je parlerai juste après de l'aspect cosmopolite parce que vous allez voir c'est très croustillant. À l'origine, le prénom Elisabeth vient de l'hébreu Elisheva, très très beau aussi, et ça veut dire littéralement Dieu fait serment ou quelque chose comme ça, ou ça peut aussi se traduire par la plénitude divine. C'est quand même pas rien. Et il y a un prénom cousin d'Elisabeth qui est Isabelle en espagnol, qui est trop beau et qui a une histoire tellement originale. Bon, j'ai pas trop eu le temps de revérifier 2-3 trucs, je fais cette vidéo un peu à l'arrache, mais ce qui s'est passé, c'est qu'au Moyen-Âge, les Espagnols ont voulu, entre très gros guillemets, s'approprier le prénom Elisabeth, sauf que elle, ça renvoie au masculin, donc ça n'allait pas avec ce prénom qui est féminin à l'origine, on a donc enlevé le L, ça a donné Isabeth, et Isabeth, ça sonnait pas trop bien. C'était pas très esthétique, en tout cas dans cette langue-là, et donc on a remplacé bête par belle, pour faire référence à la beauté, comme chacun sait, à tout ça. Ça a donc donné ce très beau prénom, arrivé plus tardivement, qui est Isabelle. Je disais tout à l'heure qu'il y a pas mal de femmes qui s'appellent Elisabeth qui m'inspirent, mais de manière générale, il y a pas mal de gens qui ont des dérivés de ce prénom qui m'inspirent énormément, et je pense notamment à Isabelle Caro, qui est une militante contre l'anorexie et qui par ailleurs était comédienne. Et même si je ne la connais pas, cette personne m'a apporté énormément de bien il y a quelques années. Mais voilà, vous avez plein de dérivés, plein de diminutifs de ce prénom. Bon, côté masculin, il n'y en a pas beaucoup, à part Ellie. Mais tout ce qui est Lise, Lisa, Elisa, justement. D'ailleurs, ma mère avait songé à m'appeler Élise ou Elisa et mon père n'aimait pas trop, donc c'est pour ça aussi que ce prénom représente beaucoup pour moi.